they can't duplicate you. 'Cause you got something special that makes me wanna take. Ini huruf pertama A, aku ada squishy mini apple dan aku ambil huruf A di apple-nya. So next. Buat B aku punya pretams. So next. Untuk huruf C aku ada carrot. Ini replika carrot tapi aku ambil carrotnya. So next. Next itu ada yang aku punya yang D. D, aku ada mini donut. Ya aku ambil D-nya. So huruf E aku nggak ada jadi aku dihukum. Dan hukumannya pakai bedak. Nih. Jadi ini kasih hukum 1 loh. Jadi aku dihukum sini. Oke. So yang nggak ada next aja. Buat yang F aku punya fake mango. So ini yang F ya. Next. Oke, jadi huruf D aku nggak ada, jadi aku dihukum lagi. Aku dihukum lagi, guys. Sini aja. Ini aku memang OMG. So, ya langsung aja next. Buat yang H aku punya apa ya? Oh iya, ini ada 2. Ada Hello Kitty donut yang warna yellow. Dan ada juga yang warna blue. Softnya yang lebih soft ini. So next. So di huruf I aku ada ice cream vanilla green tea. Nih, slow racing. So next. So buat J aku punya jumbo kepresan slipper yang nggak terlalu slow. Sebenarnya aku mau 2, satunya yang cake roll. Tapi dia kayak beda gitu. So ya next. So ya guys, di huruf apa tadi ya? K ya. K itu aku nggak ada squishy-nya dan aku sudah lagi. So ya nggak apa. So next ini aku ada yang A, C, D, F, G, H, L tapi yang nggak ada squishy-nya. So ya aku dihukum. So dia dihukum guys. Hahaha akhirnya. So ini bedaknya aku mau coret dia. Sini ya. Kurang tebal. Mantep. So ya next. Oke guys, jadi M aku ada mini marshmallow bun. So ya next. So next ini yang ke N, and then nggak ada squishy-nya dan aku dihukum lagi. So yang next. Oke guys, di huruf O aku ada orange. Replika I belum orange, tapi aku ambil orange-nya ya. So ya, next. Next buat yang P aku ada apa ya? Oh iya ini pink cake roll. So ini dia super hard. Dia hard tapi dia kayak gak slow gitu. So next. So ya guys, di huruf Q aku nggak ada and file dan aku coba lagi. Sini aja nih. So ya next. Next itu buat yang R. Aku ini ada apa ya? Bentar aku cari dulu ya. Oh iya ini. Nah sorry. Ini ada 2. Itu dari Lakuma yang coklat. Coklat tuh. Semua dari Lakuma yang ada kura-kura lewat. So next. So ya, di huruf apa tadi? S ya, S aku nggak ada jadi aku dicoret lagi. Di sini, di ini apa namanya? Jidat. Oh iya jidat. So ya next.
itu aku ada yang huruf T, itu ada turtle, mini turtle. Aku ambil dari turtle-nya. Dia nggak slow, tapi dia cute. So ya next. Tadi ya di huruf apa ya tadi? Oh iya, nggak ada. Nggak ada. Gua coret lagi. Hei, nama asli lagi ada. Ini sini. Sih. Oh. So ya. Next dari yang V, tapi V-nya nggak ada, so ya kena hukuman lagi. Mana sih beratnya? Ajinomoto. Sini aja nih. Udah. So next. So guys, huruf B aku nggak ada. Aku dihukum lagi dan ya. Oh sorry. Ya next. So guys, for huruf X aku juga nggak ada. So ya kita, aku dihukum lagi. Dihukum lagi ya. Nanti kayak aku jidatnya udah hampir hilang. Di sini. Belum. So ya next. So sini. Ya guys, di huruf Y sama aja gak ada, jadi dua-duanya dicoret sini. Kamu ambil dulu. Baru. So ya, jadi ya, oke, Banyakkan dia. dadah. They can imitate you, but they can't duplicate you. 'Cause you got something special that makes me